Құрмет ұстар, тұма программысының бұлатынада мұна шыршынды форматты соңғы шығарылшы. Шоңа күрі қунақ бөлін әсірға болдым мен эксперимент. Мұна қазір коридорға шығам, кіміне бірінші болып көрем, шуыны шақырам программыға. Демек кеттік, кіміне көре біз бұзанда? Ауэй, ауэй, қапыркіліз, программыда шәртіңіз бізді? Тұма деген яшы Сивилизация бәрі. Демен, шақпылдары бұл ұшылы. Бірінші программыны сен түшкін біздің. Мәне қазір біздің үшінгі шушы программының шушындай форматының сонды шығарылшы. Сені шақырам, біз бірінші август күні кешкі сағатында ПНТВ каналында тұма программысын ақылынапқа. Келесің? Келесің, қаз. Қойып ұнам тірін де. Келемей ба қаз? Ұмышла. Әріс кеттек түшіретін ағыз.